E whai ake nei ko te whānau Henare. E ahu mai ana te whānau nei ngā tātai whakapapa rangatira i ngā pūkōrero o te whare tapu o Ngāpuhi. Me te mea nei kua hou te rongo a ētahi o ngā waiata a Tātai Henare i te raki. Ko Tātai te mahanga a te Minita a Peeni Henare engari hei tā Tātai he hāpaiō kē tana tūranga. Ā, i takea mai tana aroha ki te tito waiata i tōna anō marae i Mōtatau i Te Tai Tokerau. Tēnā homai kia mihi ai. Mihi ka tika ki te aka matua te. Ko Tātai Henare tōku ingoa. Waimahana Arihia Henare tōku ingoa. Ko Jamara Solis Brown tōku ingoa. Ko Tikarohia Te Marama Henare tōku ingoa. Te whānau Henare tēnei. Mai kia mihi atu au. Manawa hotu he nui nō te aroha. Tuatahi tōku tangi mō tōku na whaea Hine Ariki Aunty Grace. Koia te tuahine me kī te mātāmua pāpā mā. Nō reira ko te waiata tuatahi he. Ko tōku tangi mōna. Ā, nō reira ka waiatahia mai te whānau. Kia haehae tēnei kiri te roimata. Ko wai te manu tīoriori i waenganui i a koutou? Ko wai? Waimahana. Ko Waimahana te mea lead, te lead singer, te Beyonce o tō tātou whānau. Manawa hotu he nui nā te aroha, auē. Kimi atu aru, Ko wai te mea pukuriri? Ko tēnei te kingi o tō, te kingi, te rangatira o tō, o tō tātou whānau. Koe te back up. Oh! Ai, ko ahau te back up. Um, ko Jamas te, mm, te, kahore, ai. Te bro. Ai. Tāua, nukunuku, nekeneke, ki wai te tīpoi kia mau, hei hā! Ka uaua mai ngā whare kāika. Nō roto mai i te hiku o te ika, te ika nui, te ika roa, te hiku o te ika a Māui Nukurau. Te waiata tuarua, Haria mai te mangu, haria mai te kura. E whakanui ana i ngā tangata o te kāinga i uru ki te whare paremata me te whakanui i a rātou, i a rātou e ora ana. Haria mai te mangu, haria mai te kura. Ngāti Wai, Ngāti Kahu. Nuku nakanaka heia. Ko te tūmanako mōku me ōku na waiata he kia toiroa te ora o ngā waiata. Nō reira ko te āhuatanga o taku waiho i ngā waiata i ānena, koira ko te, te tūāpapa ka rewaina ki hea hei ngā tau e tū mai nei. Nekeneke! Nuku nakanakahia.